There you are. 142 fables. Haven't seen you in decades. Si vous pensiez avoir déjà tout entendu, connaître de l'homme en fiction comme en histoire le plus affligeant, laissez-moi vous dire que vous n'y êtes pas. L'histoire que je vais vous raconter est célèbre chez une génération d'archivistes et d'observateurs du monde d'ici-bas, mais tout à fait inconnue des autres. Aussi me paraît-il utile, et pour ainsi dire urgent, de faire connaître ce dont je me souviens. Car, sans forcer le trait, il est probable que même un sourd en puisse reconnaître les ressemblances et un bougre les effets. Imaginez-vous la ville de Sonzhen telle que nous la connaissons aujourd'hui, mais tout en étant plus polluée et encore plus sale. Par temps clair, on aurait vu ses trottoirs ruisselés d'huile brune, ses murs suintés de gras, tout de plastique et de mauvais polymères. Par chance pour elle, le ciel était toujours sombre, l'air chargé de particules fines, les rues emplies de brume, si bien qu'à 1 mètre devant soi, on n'y voyait rien. Au lieu d'utiles lampadaires, on avait préféré des éclairages d'apparat, des LEDs multicolores et des écrans 3D diffusant en boucle d'idiotes publicités. À cette époque, la ville était un État et l'on ne dénombrait pas moins de 142 millions de citoyens. Par citoyens, n'entendons pas le grec, mais disons que ces gens avaient au moins le droit d'habiter là. Cela faisait officiellement 1000 ans que la ville prospérait après avoir inventé, disait-on, les robots qui auraient remplacé l'homme en tout propos. Plus besoin de travailler, plus besoin d'étudier. L'homme pouvait enfin profiter de sa vie, savoir, rester à rallonger dans son lit, les yeux rivés à l'écran d'un casque, grâce auquel il regardait jour et nuit, des vidéos courtes incroyables, des chats se chamaillaient, des chiens se chahutaient, et toutes sortes de créations dégénérées par ordinateur, selon des prompts dont on ne devinait pas vraiment les intentions. En tout cas, l'homme était heureux ainsi, car qui suis-je pour juger ? Si de vous à moi vous me chuchotiez qu'il ne serait pas libre ainsi, c'est que, voyez-vous, ce que l'on n'a jamais possédé ne peut nous manquer. Ainsi vivaient-ils, ces habitants de Sonzhen, dans une certaine ignorance, effectivement, puisqu'ils ne savaient, pour ainsi dire, pas l'existence de beaucoup d'autres pays, comme celui qu'on nomme le pays trop loin, et le nouveau Paris, dont je suis moi-même plus ou moins un descendant, puisque parisien dans ce pays signifie parler librement. Mais libre à chacun d'admirer la mécanique bien huilée de ce pays sans accroc, dans lequel les habitants sont des aveugles béats, à qui l'on demande sans cesse de choisir leur couleur préférée. Si par exemple, ils préfèrent la robe rouge ou la robe bleue, s'ils ont préféré plutôt la vidéo A que la B, s'ils étaient joyeux au matin et le soir un peu déprimés. Je me rends bien compte que l'histoire touche à sa fin, et en guise de chute, je ne possède rien. Sinon qu'il nous faudrait veiller, à notre tour, à ne pas finir nos vies comme sur des tapis roulants. J'ai d'autres fables à vous dire, comme celles qui dénoncent les pires escroqueries, les faux philosophes et les faux savants. Mais attardons-nous sur celle-ci un instant. Un de mes ancêtres a lui-même vécu à Sonzhen et me disait que ses voisins croyaient aux contes les plus insensés, ceux des taxis volants et des intelligences artificielles, ou pire, ceux des ânes savants et des vies immortelles. Finissez ce récit et réveillez-vous de vos rêveries. Éteignez vos portables et parcourez vos cités. Partez en quête d'autres qui, comme vous, cherchent un peu d'aventure, au lieu des évasions tristes construites par des esprits malins pour vous dire ce que vous devez penser, aimer, faire. Vivez avant qu'il ne soit trop tard pour dire « je vis ». Si vous avez aimé ce récit, n'oubliez pas de manger et de me liker et de partir en fumée. Regarde la ville, cette bête de plastique et de suie qui s'abreuve de gras et s'endort sans un bruit. Il est temps de dire ce que la brume dissimule.
l'histoire d'un peuple qui lentement s'annule. Les murs exsudent, une nuit la mer est brune. Le ciel est un plafond, sans étoiles et sans lune. Sous les reflets des LED et les publicités, on a troqué le souffle contre la sécurité. 142 millions de corps en dérive, passagers immobiles d'une ville sans rive. Le temps s'écoule, machinal et lent. On glisse à genoux sur des tapis roulants. Plus besoin d'étudier, plus besoin de bâtir. Les machines ont volé jusqu'à nos souvenirs. On reste couché, le regard prisonnier d'un masque de verre où tout semble briller. Des chiens qui s'agitent dans un rectangle d'éclat. Un monde de pixels pour oublier qu'on est là. L'intention se perd dans un flux de mirages. On est les spectateurs de notre propre naufrage. On nous offre la pourpre ou l'éclat du bleu, pour qu'on oublie l'odeur d'un véritable feu. Le monde scintille, factice et brûlant. On s'endort debout sur des tapis roulants. Ce que tes mains n'ont jamais tenu ne peut pas te manquer. C'est si simple, vivre la conscience tronquée. Pourtant derrière le mur de fer et de fumée, il reste une terre, une parole. Mais la mécanique est huilée, le piège est parfait. On demande à l'aveugle de choisir son reflet. Un peu de joie à l'aube, un déclin le soir. On a poli les chaînes pour ne plus les voir. On décline, on s'efface en chantant doucement. Un matin de verre, un soir de renoncement. L'horizon se referme, lourd et cinglant. Nos vies s'achèvent sur des tapis roulants. Je pose ici la plume, au bord de cette chute où le bruit de la machine étouffe toute lutte. Garde un œil ouvert quand le sol devient mouvant.